Sanibonani, molweni, ndinamkela kwi-S_S_A_T_V ngesiXhosa. UQhawe ke guys ke uye wadischarjwa esibhedlele. Then ke nabantu bakwaMabanda badisayida into yoba kufuneka bakhe bayombona ke kwaZoleka. So bafikile ke after bafike khona bamkeleka ke ngezandla ezishushu kulaa Zoleka, bamkela ebapha izinto ebakhombisa iindawo zohlala yonke loo nto. Then kuthumeka beseshiyeka ke yena ethetha noZoleka esithi ke ucela uxolo ngayo yonke into ebemtyhola ngayo, ngoba kaloku uthi naye bengayidizevu qha naye bekhangela umntu angamtyhola ngayo yonke into eyenzeke kuli kamva. So barayithi ke ngolo hlobo ke. Kodwa ke uThumza uthe xa efika ke kuQhawe ke seyombona ke sele yedwa, fika uQhawe lele. Imnqa ke guys kukuba uvele wafika walala apha esifubeni sikaQhawe wathi likamva. Uyayibona, emamela intliziyo le kalikamva ke ikuQhawe. So kuye ulikamva uphila phaa kuQhawe ke guys. Ngengomso uyabonakala ukwakhe u-happy ngeyona ndlela esisimanga. Nokuhlathi uyayivuyela le nto, ubona into yoba umkakhe xa ngaba ebone uQhawe at least uye wathi ukonwaba. Atsho ke into yoba ke ngoku uyahamba uya kuQhawe uyombona. Awuthi ke le nto ucinga uba nayo into ezawumenza uba athi ukuba happy noko. Nohlathi ke uyayivuyela le nto, uthi hayi ke noko yile nto izisa nje i-unity kwifemeli. So uthi ke uThumeka, kanti uzibakho ke imini yonke ke endlini namhlanje. Othuke leyo uhlathi into yoba yebo uzawuba kuQhawe imini yonke. Athi omnye, ewe aunty, as long as esandidinga nje uQhawe nje uzawuba phayana. So akhange angayithathanga ke guys uThumza ke ukuxilonga ke umntu ogulayo ke guys. Qokelele kwanto esithi nje ezinye izinto wayeziphiwe ngeli xesha wayeyi-caregiver. So ucinga uba ke uzawumxilonga kakuhle ke uQhawe. Uthe ke sele esekhitshini ke guys ebonakala nje uba uyahamba engxamileyo, wabe uYanga ehleli apha esofeni ebhizi ebuka ifoto kaThumeka nolikamva. Uthe ke uYanga ezama uncokolisa unina ke esithi makabone azombona bebuka le foto apha. UThumeka wasuka wambuza uba utyile na. Wathi omnye umntana, hayi andilambanga mama, qha ndiske ndabona nje le foto, bendijonga ezi foto zilapha. Uthe engayigqibi naloo sentence wabe unina seyeyophuma ngomnyango esithi, kulungile mntanam, ndizawubuya ngoku. Uyeva, wamshiya engavanga nale ebeyithetha uba besithini na uYanga. Kanti futhi uYanga uphinde futhi waignorwa nguHlathi ngoba uHlathi ebebhizi ethetha efowunini kanti umntana ubhizi ulungiselela ubheka esikolweni. Uyeva uHlathi ngapha ubuza abantu uba imoto eyenze i-accident ayikafunyanwa na, uthetha nee-detectives. Uthe esathetha ke wabe sebulisa uYanga xa ejika esomnye ningabonanga mntanam uba uselapha. Athi ke ahlale phantsi usisi ebesembuza kuHlathi into yoba urayithi na. Athi ke umntana xa ebuza ngale accident into uHlathi avele amzulisele athi yintoni enye into abangathethanga. Like umntwana besesitsho into yoba hayi ndinengxaki ye-algebra wethu tata esikolweni, bendicinga into yoba nawe ungandifundisa. Aphinde uHlathi ahoye ifowuni avele amzulisele again umntana. Athi esathetha negqiba uthetha nefowuni ebesesithi kulo mntana makahambe abheke esikolweni. So umntana uyedwa yena kule nto yale healing, bona njengoba bebodwa bezi-parents, yena uyedwa ke kweli cala akahoywanga mntu, akho mzali umxhasayo. Kwelinye icala uThumza ke guys ufikile ke guys kwaZoleka. Wafika ke kuQhawe kwabhizi ke wamjonga yonke into le B_P ntoni ke, uyamxilonga ke ngayo yonke into le wayethi wayinikiwe. NoQhawe besesithi heyi kumnandi kodwa uba nomama oyinesi. Uthe ke uQhawe ucela uxolo ke ngayo yonke into ke. uThumza ethi uya-understand into yoba inoba ibuhlungu kangakanani yonke le nto. uThumza ke uthe no suzihlupha mntanam, bubomi obu and kaloku uThixo ubona apho singaboni khona thina. Hayi ke wabebhizi ke mamela ke guys ke intliziyo xa ibetha kanjani ke. Wathula guys ixesha elide engathi uncumile, umamele iyabetha ke intliziyo iyatsho. Uthe cwaka and uQhawe akaboni into irongo yena until kufike uZoleka besembiza, Thumthum. Hayi uThumthum akasabeli kwayena. Hayi bo Thumeka akasabeli. uThumeka noQhawe bajongane ke ngoku besemkhupha ezi toto ezindlebeni uZoleka xa emjongayo. Hayi bo qatha iinyembezi, uyaqala uyalila usisi. uQhawe ke ngoku naye wothuka into yoba hayi bo kanti umama kwenzeka ntoni kuyo. So besembuza uZoleka uba hayi bo urayithi. Athi omnye hayi ndirayithi. Athi hayi hlala phantsi sisi nawe ndikufake ukwenzela uba nawe umamele intliziyo yomntana ngoba nawe njengomzali uyadinga ukuyazi uba yenza kanjani. Hayi ke abe ne-confusion uZoleka kodwa
ke ngelingeni achophe phantsi ke afakwe ke izinto endlebeni, itsho ke intliziyo amamele ke. Hayi abe excited ke uZoleka. Hayi ke noqha wangxama athi hayi nam ndifuna umamela guys ndizivele, amnike ke le nto uZoleka amamele ke naye. UThumeka ngosemile phaa ecaleni ke guys iyabonakala nje uba kubi kuye and aba ba-excited uZoleka ude yatsho uba oh intliziyo yakho mntanam ibetha kakuhle. Uyanga guys iyabonakala sekuleythi ke ngoku yedwa kowabo uvula i-microwave ufuna uthatha ukutya, akho kutya kwi-microwave uyakhwaza likamva. Nguwe lo uthathe abe sereyilayiza into yoba kanene ulikamva akekho but ke ngoku ushiyeke yedwa endlini akho Thumeka akho tatakhe. So imbi into eyenzeka kuyanga. UThumeka uhleli kwaZoleka guys. KwaZoleka bagqibotya isapha noLazarus akabonakali uThumeka etafileni. Athi uLazarus uyahamba ubheka ekamereni uyojonga uba vumile. Uthe xa esendleleni ebheka ukuba vumile ke uthe engekafiki nakuloo room weva umntu oculayo. Umntu ocula ulalabhayi womntana omncinci. Xa ejongayo kusekamereni kaQhawe, uQhawe usesifubeni sikaThumeka, uThumeka uyamculela and umbiza ngolikamva. So ubembona loo mbono ke unjalo. Asazi ke guys uba uZoleka xa sele emxelela uzombhiliva into yoba uThumeka ikhona into engahambi kakuhle ngaye. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.